Ingon sila guys, basta bukid daw guys, wala dagiday isda nga sudanon sa mga tao basta bukid. Pero mali sila guys. Kaya ang tinuod nga taga bukid, musud ang ginagisda. Ara. Aw lang. Bugo. Ikaw lang. Tuwa naman sila mga ulog lawas. Mga buraho guys. Mga bro guys, ikaw bilin. Ano mga kawan ni guys, pangaon mo oy. Sige ipay, ipay. Oh, bukid na kayo guys no, pero abot gyapon ring isda ba? Naibisi na mo ang kuan isda bangos guys. Isda bago. Ugma, kala-kala pod mi guys.